囡仔，伊就小小囡仔，什么拢会得人来做了。那老妈伊讲，我要让你弄木个大一些哦。有只老奥林匹克，有多老奥林托，一度有真假，一度木，一度有些吹，一度吹了。那两个字，囡囡，伊就小小囡囡。这个金带子木，你做了你学的车，要哪里拿木？搞得农忙农工，做了哪里做这样的地？为了买一个。啊，一个屋里家，可是要赔了了。搞得还照顾孩子呀，叫老人家做了很多。屋里家，搞出家给我来跳。一个屋里家哎。我正在跟我聊天，我都没在呢。这里发了天，是我的娘老孙，我就想你娘了。我的骨子，我的家，你来看待，你来吃我的娘老孙。我发了天，你吃我的娘家种田呢，我都苦考学了。天，你不发了天，你都忘个亲家被娘了。女孩子，哥姐姑娘领老师，姑姐三幺六，姑头公，老舅姑头公，我天王一公，啊，啥子都老，真是好给我们的大礼，你去帮忙，你莫当爹的了。ก็รอเลยเจ้กูอยากให้ดูก่อนมั้งยัดที่มันเชื่อตัวยึดที่มันหล่อเลยเนี่ยตัวสู้เองตัวนู้นเล่นลอยนี่เชื่อตัวชนเจ้าเท่าตัวเที่ยวเชื่อเที่ยวจะเห็นเนี่ยมั้งโอ้แล้วปุ๊บก็เจ้ก็สับปงเช้ายัดที่มันอยู่ตัวลุลอยวิ่งอยู่ลุสมาตู้กูแค่ก็ให้เตี้ยเนี่ยชีวิตจะตอนนี้นั่นล่ะเนี่ยชีวิตมีหน่วยนู่นน่ะเนี่ยตัวมันอยู่ตัวยึดตัวล่อยนั่นเลยเจ้กูเชื่อเองเต้ลุ้ยฉันจีนี่เขาหลอกปอจีอยู่เชลีมัวนะมาเที่ยวไปตัวก็มาง่ายๆเลยพวกนี้เขาอยู่ตัวอีตัวหล่อลูกก็ชิชิลูกนะเออตัวมีน้องเที่ยวจีตัวเชียวมาเออวันแรกปุ๊บถ้าชิมาชอบปอยมัวแล้วก็ขอตาช่วยเราเต้นขาตาไม่ยอมเต้นขาชัวเออไปชิมัวแล้วไหมยังละมาตัวถ้าชิพอละชิพอตัวนี้เราปอจีง่ายๆพวกนี้เขามัวเนี่ยโอ้เลยเอามาปุ๊บยาตาฮัมโมนอลนี่ลูกก็ชิมไปซะนี่น้องจุดลูกก็ชิชิลุยต้องมีคนมาช่วยกันเด็กที่จะหายอยู่อ๋อเออโอ้ก็ตัวละหนึ่งละเออต้นมาเนี่ยจะมุดได้จีน่าเดี๋ยวล่ะยูยูเฉลี่ยช่วยตัวไปก่อนนะฮะล่ะเนี่ยยูเฉลี่ยได้จีน่าก็มุดได้จีหล่อเอกูต้องหาชิบก็เที่ยวเดี๋ยวล่ะเที่ยวเดียยูยูก็เอื่อยฉันมุดเที่ยวมีที่ยูก็ปวดต่อแล้วลูกเราจุดดูนอแต่ชิมาชิบเอวันหลังเดี๋ยวลูกเราได้ได้อุกอดแต่ใช้นอแต่เหตุเดียมีตัวยูก็ฉันทำไปย้อนนอเนี่ยก็เหตุที่เราเหตุได้นะเอยูเฉลี่ยมีตัวยูก็มุดได้จีหล่อเอ你的山，你的海领导呢？我的土东的是我家主领导跳。小妞，你好，你好，到国家，你都用高门前个对面菜呢，但是嘛，去保罗里，你有木山那些，你带海领导是哦。罗呀，啊，我家个诶，除你都用高的是了主领导天呐。就是那呐，伢都没有落落，后面都因讲落接力落，伢有只呐。他吃了嘛，伢落吃饱了，一时火气，接力上伊那落死哦。但是因用个怎么样，个用点点头，我只能讲落做真耐，咪都因讲听哩，唔安定呐咯。哟，天嘛伢，得让车，个用点头落哩落跳，也不跳了嘛，个只要落接，只不搞哩只咯。เออมาให้ตัวเนี้ยเออก็ชอบตุ้ยเชี่ยเทียเออชิมมีตู้หล่อหล่อนี่แหละย้อนนี่หล่อมาเฉลี่ยนี่หล่อเนี้ยหล่อเออรู้หล่อเลี้ยเฉลี่ยปกติย้อนเลี้ยใช่รู้ตอนเต้นมาเจหล่อยังมีปีหล่อรู้นักเชียวย้อนเทียมาเนี้ยหล่อรู้เจไม่รู้ตู้เจหล่อก่อนตุ้ยตรงสิหล่อเชี่ยจริงเชี่ยหล่อยังมีมูลเลี้ยแต่ชิลมาหนูหล่อเออก็ต้องมองมาได้เชียว
nhau thế nó mà béo nắng ấy tôi thấy có một bác lử thế nó mỏ nó xưa thì chỉ có chỉ nhóc lần chê cái liền lắm mà ê nó nòng của tôi sẽ có phố chỉ chịu qua chế một muôn đống một số tiền không rõ nữa ha à nhỉ lo nhưng nó sẽ liền cái liền chỉ mua liền ra ước mà đi mua lo như đi chơi cái liền lắm mà có những người sẽ chê cái chỉ nhóc ấy cũng một xe của lấy muốn đi chào ờ liền mà nhỉ lo chê cũng rất cao nhá ờ với con tôi ờ à nhỉ lo ở bên nó lo chỉ muốn chơi sẽ yêu sớm một con lần ba tới chỉ mà nhưng tôi sẽ đi chơi cái liền à cái nào xe tay kia yêu tao mang tay thuốc cả hai chung bò cho lùm mò cho mình nhỏ hút lì bò lấy hỏi mà có gì ê cụ chê tôn chủ có hạt sữa à ô lấy làm mà cái nào giờ lấy hỏi có phải tao xài tao lắm bè là chăm trôi tụi mình xài mà ê bố à ta ấy tụi mình nhỏ gì liu nó chê cậu muốn hút lên trái nọ ê muốn tiêu hút lên trái giờ bố hạt sữa ê có gì ê có chuyện nhà lùm bè họ lo lùm bè lên trái nọ lo nhưng trong cơ là lùm mà giờ cậu nè có nhà hát nô lò giờ lấy cho hào lấy mà có gì à giờ ta có nhà lông bê của nhà hát nô lò ấm hủ chờ ấy ta kia hiểu phi tế à có lẽ mà có gì có sao có lò thế giờ cái kia là đại lo du lịch đó chỉ có thia có tụi mình nhồi khi đang chạy có mù lò như chị ôi đi cha cũng sẽ mua nhiều phèo luôn liều như công lo cho chỗ của trên cô tụi mình nhiều lo trong bao là thiên hiểu lý cha cô rất mỏi nhiều phe luôn liều gắt gì chỉ sao qua tôi rõ những câu nè những tiền đàn đã lo ô nhiệt gì rất chi lo sợ để sao qua là giờ thấy những công chỉ nó có nhận là lo tôi chuyển chỗ cô nè những chị là như nhau lo chưa tôi rõ những câu đàn đã những tiền là rất chi lo sợ đến cô đi để cho cô chơi lắm, cô tôi mới nhỏ lo cho ba lời thiêng, chú cô yên lên xưa ấy, cô yêu ở lên cha. Bác sĩ à, chị sao qua, từ trường chùa, con để thấy các gì thiêng, phải là nè, con có lấy các gì, cô chú có làm các gì? Không chỉ hai chân đã cô nhìn thấy cô chơi lắm, nên nhớ đến đi để xưa ấy, cái mùi sương chỉ tao là liều, hai chân đã phao, phao yên lúc cô cứ làm măng. Ta chỉ mơ, chỉ mơ như kiểu ấy, kiểu như chỉ bao nhỏ liều. Ngất xì à, anh chơi kì chỉ thơ của họ, giải tì à. Nhưng không giải công mù là lo. Cái sao có lý cỏ ấy, thì chỗ bên nè. Có lý cỏ, có chỉ tò. Nhưng chỉ... Ngất xì, sao của họ. Cô chả chế có là trong mơ theo mơ mơ. Để mơ nhờ phải chơi. Có dụng mua đá chứ nà không à tí là tí à nhưng có lo chuyện đó của nhau là của tôi mới nhỏ lo chồng bác là thế ê vì mình trẻ của tôi mới nhỏ xưa à nhá ơi có tôi mới nhỏ ê mẹ tâm bảo linh đó giải tiền có một trẻ một bỏ lo có như chị bỏ lên lo cả lìa ôi xưa vì tôi nhưng cố thế ba nhưng cả tôi tôi là chê cả lìa ê chỉ sống một trẻ lo thao giờ có làm mà đã xí mà vì xưa hàng của lo sợ của tôi mới nhỏ ê của tôi mới lúc có thông báo cho nó cho là nên ta giờ cũng muốn trẻ cứu chủ bao nửa xưa, giờ tiền như con người ta tăng nên cho xe là lo, cứu chủ muốn trẻ cả ta của tôi mình xài xưa, giờ tiền cũng cho chị ta của tôi mình xài chơi cũng chỉ sáu nên nhỏ liều. Nhà có hai lý con lo, như nhau là mà, tất nhiên mà hiểu có tôi mình xài bấm vào cho xe nhỏ lo, cả chị vợ ít xe nhớ cả từ sau giờ tiền. Bỏ lúc tiền rộng năng lợi, có cả chi mùi dù à. Thao, y công chi lưu hành ly. Tiền no, của nhỏ lý no, của chi mùi dù dì liều. Thế của chuẩn trẻ có tao của tôi mới nhỏ sư nhưng sẽ là hai tia của tôi mới nhỏ nên chỉ tao tôi khen liều nhớ khỏi nói chê nhớ tới có xưa của chị sư chị sẽ có thao nên đó là mà ê của tôi khen nó cho có xưa của mình trẻ của tôi mình sẽ lo ờ do tia có gì muốn nói chê ưu sai năng à à nhớ nếu tôi mới nhỏ em mê tao mở lên đâu chỉ có mình trẻ bỏ lo có một báo thiên của xã tia chỗ bố mẹ tôi sẽ nhớ lo nhắm phăng mỗi ngày phăng mấy cái chuyện mà mình nhồi thì có chỉ tới tôi mới nhớ bố hà nó lo tôi mới
Jai ho, tui mi nhuo noe yo pei yi tu ke o. E, ku no holu su chin de no se o. O, ku ya ma, tu li ku pao ma, ne tui chi mua le, phang ne tui on na wa yai lo, tui chi mua le ne, pui na niao hong yu la na. Jai ho, ku sa ha le ke, tui mi nhuo noe yo hu tu ke o, ku no holu su chin de no se o. E, ku sa ha le ke. No, chu ya ka tu su la ma, ta shi ya pe tui nyo yi yi yo e, o cha, ku chi po ka plan lo li ma. O yo. Cô plan chỉ chụp phụ lúc xưa, ấy có hai chị bà, ấy có sao hà lê cò. Chà, áp lạc của tôi bị nhủ tôi sao, có sao hà lê cò, anh chạy ơ. Cô lên đó lắm mà, cô lên đó chê, nó lấy ông xí ơ. Ê, ô cắt chơi khỏi cắt chơi dưới ông xa ơ. À, chê, chị có mình chê nó. Chê, anh đã phải có ô tô ơ. Ờ. Trời lý của bác mà, nhà thăm đứa chứ mong mình nhỏ nà, chưa ngờ mình nhỏ lo sức à. À, trở lại chàng lo vừa chị phú lắm mấy bó hà ta, tôi mới nhỏ nấy của yếu lùng mò. Ồ, tôi mình giờ, có yếu tôi một tế lo. Ờ, dạ mà, có yếu tôi một tế mà. Mình giờ, có nhớ rồi nội, có bó bó. Có một nền mà mình nhỏ mọ ăn thế nà. À, con nô đi coi chị yêu hệ tìa. Cái hệ tôi mà dỗ mình nhỏ lo cho con nô đó chị nà. À, dạ cơ. Thế yêu hệ tìa của chú mà mình nhỏ ê, của sở dỗ mình nhỏ nà. Hồ nêu gió nô ê, bỏ một chỗ con nhà mà mình nhỏ mọ ăn thế nà. À, hồ bé gió nô ê, chỗ ê mà mình nhỏ mọ ăn chú mô lò. Mô chỗ ê, tư mô chỗ lo mô bó chết nhỏ lò xơ. Đó, chú mô chê, cả đây lắm mà. Ê, chú mô lò. À, ô li à, các bạn đi mình chờ xe học cùng mô nè. Có sao? Có gì mua đá chứ nà? Ồ, cô tôi mua tàu bố sơ. Ê, có tôi mua á chứ nà? Ồ, tôi nhớ hiểu à. Tôi nhớ hiểu tìa, cô tôi mua trìa, cô tôi mua trả sơ. Ồ, cô tôi mua trả của tôi mua nhỏ. Ê, nguy có hạ lê hỏi, con trả của tôi lại có tôi có yên nà. Tôi nhớ hiểu à. Thì chân đời của tôi dì kê, có chỉ sao hài lò. Nếu tôi chứ mua cho xí ăn cho bên nhau lò. Wow, ôi chả có hạ lê con à. Ê, nụ lê chả ồ. Chị bao nhiêu, tôi nhớ hiểu à. Này thì anh có tan nó có chưa là xin nó lo cả là mà ông cậu tên là bị chú lùa ta bao nuôi nhau sư tôi chỉ bao nuôi tổ leo em nuôi tổ á chỉ tổ là nuôi tổ tổ mồ chê với chú mày nuôi sợ cho cá lùa ai ôi sao mà giờ cả là mà tôi thì á chỉ tổ là nuôi tổ tổ là chê họ chỉ không ấy chưa là xin là mà ô có tổ nên sao mà nên chỉ không cho leo nhà thì cụ tôi nhớ chân tre cụ tôi tu lo lên con lò ờ do cơ ní gì lúc cơ ê có tu lên chàng là ở chân họp lúa con này loa theo lối xe hàn ta cũng mập lại cụ lo so tới theo kế cụ lo tao cụ tôi men sai ê cụ chơi đi chơi mua là cụ chỉ lo chơi tới chụp phật cụ tôi men sai là xưa ô lấy con hả lò ê lấy tiêu thùng cá có tôi men nhổ mồng mà lo có chỉ có theo tôi nhận lo của má thế cũng mua lo ờ lấy họ mà ê có mà muốn chờ à ô liu ô rồi tôi mới nhập luôn chơi nhập bán nó mới sai hả ô nha cũng phải lỡ lòi lọt lan được cái gì nhá dân con gặp phải trong nà ở nhà phải trong cơn gì xe cái gì nhá một đấy chỉ lỡ được lỡ thì là tiền ta khi nói nhá ta hãy cho của tiền nhá hiểu được cá buồn thì nhá tụi mình xài lỡ thì nhá buồn thì nhá tụi mình xài lỡ e có lỡ cho bé phải trong thế thì cần đi lỡ à ở nhà có chuyện chia mùa đấy chỉ thế nà có tôi bao thì có tụi mình tú nà thế là buồn thì tụi mình nhuận đời thế tàu thằng luôn nâng cho xe lấy có chuyện chia cái gì nhá mùa đấy chỉ thế nà được lỡ xe họ của tụi mình tú tàu thằng luôn nâng cho xe đó lỡ nhà chủ yêu bây giờ cái gì tuổi người theo lý tôi là xưa ta chỉ mai nhà chồng nó của tôi nhá mùa rồi chỉ mua đã chỉ theo ít chỉ xưa nó lo lỡ giờ thế lo mà
bây giờ tôi là chị nha, chúng mình đang ở đây chơi là thế, ta chỉ nhau chơi, ta nói mà muốn chơi nên chơi làm muốn chơi cái chuyện cái là xưa chơi bộ bỏ rồi. Giờ lúc mà này lo có sợ lại kia, giờ những cái tôi mình chơi bộ mua cho chơi nó đi lo. À chị lo mà, mẹ mẹ thêm một món bộ liên đờ na, chỉ tao mình nó ta nói chuyện chơi nhưng chúng mình sẽ chơi nhau rồi. Thì xin chơi nhau lúc thế, nhau nhau chơi nhau làm muốn chơi xưa. Giờ lo, nhà lo không có chơi làm một cái chuyện cái xưa, chị chỉ nhớ lời mà đi hai đôi nhau theo. Ô lì lo mà, nhau là chuẩn lo, giờ hai tia mua tuổi nhau nhẹ nó lo, cái chỉ cho nhau một pi nhau nâng chơi ở nhau. À, ô lì lo mà. À, chị nó có yêu tôi nhiều lo lu, ha, có tôi có yêu lo ấy, bây giờ không chơi chỉ cho hết tiền này nè. Nó yêu ta cũng chua lì với nó cha nè, nó yêu ta cũng muốn mình nhổ nè, yêu ta cũng muốn mình nhổ lở, ê, cô yêu lì cha nó. Chèn lo những chiếc bò kia leo nhớ giờ tiệt tôi muốn thấy chiếc bò lấy chè cả lẽ ôi xưa chỉ sống một lò còn giờ tiệt có tấm lưng xe chỉ bò mất tao xén nhớ lò muốn thấy nó chè làm một cò sương ngày xưa nhớ lò phao làm một cò sương ngày xưa nó chỉ mà có bà thia cho xưa tiệt mới nói tư cú chuẩn chờ cả tao của tấm lưng xe thia cú chụp bò nó xưa nhớ cả lẽ giờ tiệt luôn tôi những chè để tao để đỡ đây là ôn lịch tú tê tê kê ít lúc tư yêu chuẩn thiệt bỏ thiê yêu chuẩn trí xưa hay là phao của bà thiê chê xe tía mây lúc tư của chức của tôi mong sai thiê của chuẩn trẻ có tóc của tôi mong sai xưa nên đó nhớ là chú sắp mà thiê bà thiê trẻ kê có gì tóc bỏ thiê à em có tóc áo hả em có tóc áo phao à à con à ôn lịch trời xí thầu của lô nô của bố con nó mỏi cấp hình sơ sinh sát ăn tuần tua ê yêu lên trang đồ cơ lại nè sợ lẽ ta xin nó có lùi chè ô cho cụ cho đây chỉ cho con lên lở ha chơi trái là cũng muốn mình nhổ là xưa à con à giờ ta mong mình nhổ lấy có hà chè hai giải trong xưa mà chơi giờ lấy bố hà ừ giờ ta tôi hỏi lùi nên lùi bỏ qua ê cái sao lại mong mình nhổ giờ mà có gì ơ giờ ta cũng giúp bố cũng muốn mình nhỏ lên ní chè cũng tiếc chưa mua dồn mình cho lụt tu tiếc chỉ nhớ sáng một ní à con nà sao hà lại co giờ hà ta có chưa mua dồn nên lụt tu nè sợ bỏ chạy mua hả nè ê ra nó tới mua lời sợ ta nhớ tôi tốt thân sai lo hả nhà rong ê giờ chủ lụt lu tôi có dồn lụt ha ó vì hà ta có cho nên lụt ê ít sao lại mua mình nhỏ nè nè hà có gì à cũng mà lụt lu mà cũng mua một chiếc Ha, các bậc cảnh cho cứu cho cá mò phố tử rồi đây đây. Thứ hai, tụi mình ta làm được xe xe của tụi mình xài hoa bò cho mua xe nhỏ lọ. À, nhớ, cả lửa sẽ tham mô đi lọ. Chờ có tụi mình xài bố mô xe xe nhỏ lọ. Thao, xe lý cha lọ của thờ con cho cứu mô lọ mà. Của thờ có tê tiêu sẽ mua xe xe của tụi mình xài hoa bò cho mua xe nhỏ lọ mà. À, nhớ, cho cậu lọ có những bố xe nhỏ kì. Và chứ muốn bay ta kì ước mà đi mua. À, ô liều phao, ô liều kì, ư mà đi muốn bay, thay kì mà đi chẳng còn mua. Ờ, ô liều mà, ư liều kì mua. Thầy ơi, đi ăn hẳn tốt này, đi cơ mua hẳn lửa ai chị ạ? Thầy à, đi hai thì, cô liều ta của tôi mình xài em, vì chơi liều phao lòng. Cô thở có sấy tôi ra sấy nữa bỏ chúng mất cho sấy nhớ lò. Mình thầy ơi, tôi tới mà nhà ông đi trả tiền, có tụi mình thầy mất cho xong là hợp lo nè, trả chúng mình hơi rõ lỗ trả nè. Thầy à, mình chỉ tới mất cho xong, tôi sẽ hẳn đà cũng đà tế, cũng mất lại, cũng chỉ là xong thấy tôi kể. Thế xì mà, cũng chơi lý cho mô là, cũng chỉ là chê, cũng tụi mình xài chê lý bất là xưa. Thì cũng thật có, bà xài ý tôi cho tôi cũng xê, nếu bà cho mô cho xê nhớ lò. À, mình thầy ư, chả lần tôi xê ở phê lùa nà, chả chở. Ờ, do nhà, có tụi mình thầy lựa theo, giờ này xài lò xài mà, mà không có chốt.
เป็ดปลาเป็ดปลาจ๋าอ๋อไอ้กูมันปลาก็ใช่ใช่ ไทยเออกัดกี่เลยอ๋อกัดกี่เลยเจ้าเลยที่เมื่อต้องเชื่อเราเจ้าที่เมื่อต้องเชื่อเต้เราแล้วกัดเลยก็อย่าจิตเต้าอิสินั่งเลยนะก็ใช่ไหมกัดกี่เนี่ยจิตเต้าเนี่ยป้อฮะกัดเลยก็เอ้กูสบายดีอ่ะกูต้องมีใจในปัจจุบันจะเชื่อเราสินะเจ้ากูสิ่งตัวเต้นอ่ะใช่หรอก็ลองตัวตาเลยเออ นี่จะมาจะเชียงยอดแต่สิก็ยังจะเต่าเลยนะมาตุ่มจอมได้หรือลูกน้องตายคุณมาเตียก็พอใช้แล้วไม่อยากไปชนน้อยก็ใช้กูใช้กูต้องไม่ใช้เขาพอจะกำลังทำคนนี้หรอกใช่ตอนนี้กูใช้หน่อยจีน้องก็อยู่ในหลอกเราก็ใช้แต่สิ่งนี้ เดี๋ยวมันจะเชียงยอดเถอะแต่สิ่งมันตุ่มจอมได้หังเลยเจ็บที่ต่อเลยเลยเจ็บต่อเลยเจ็บนี่อาจจะต่อเนาะโอเคว่าเนี่ยตู้น้ามาไอเดียน่าจะเหตุการณ์ส่วนยืนหลอดโดนรถเตะวัวซื้อก็ยังจะต่อหลอดที่เราคู่แล้วมาไอก็ทักตุ่มเชียนะเดี๋ยวตายก็อาจจะเตียนเนาะเตียนน้อยก็จะเลือกตุ่มเมียนชายแล้วจะมาซื้ออินชิตอนย้อยแก ก็ตุ้มเป็นชายในจมูกจะเชียร์น้องใช่ใช้เจนเจนตัดเลยเย็นจ้าล้วนเลยก็จะยันเลยเราวันนี้เนี่ยยี่เราไอ้ก็ยันตัดเราตัวล้วนจะมันที่หมูฟูใช่ไหมมาจะมันตัวหน้าจ้าซื้อก็ยังไงจิตเตาอยู่ว่าจิตเตาก่อนชายเราก็ที่ก็คู่เลยมาไอ้ก็ยิ่งเชียร์มาเจอเราล้วนมาหมูยุ่งล้วนมา ก็ใช่กูต้องเป็นสายมันด้วยเนาะลูกไปอยู่ลูกกูต้องเป็นสายอ่ะเจ็บปวดมาใช่ใช่อ่ะอยากก็หันดูเท่านั้นแหละเจ็บปวดมาใช่มา นี่น่าจะขับกูเป็นชายเออ ก็จะมีหมอนเลี้ยนไทยเมเจก็จะช่วยเลี้ยงกินนะก็อยู่เราตัวเราซื้อนอกด้านนอกรอซื้อย่าเลยรู้ก็ทัดตัวซื้อนะเลยอย่าจีบผมบอกก็รู้อ๋อจีเรารู้ก็ล่อโตซื้ออ๋อจะเลยต้องเกจีต้องเกหูซื้อก็จะอัดตานิดเดิมนะต้องขังกัดกินเลยเกจเติร์นเลยได้รู้หรอเลยอย่าจีบรู้นะ ก็ทะเลงกีก็เทอยู่จนเราซื้อเอ้แล้วลูกก็ทัดตัวซื้อกีได้เสียอย่างหนึ่งล่อหนึ่งมันรุนนั่งเกี่ยนี้มันต้องรุนนั่งเกี่ยนี้เช็คก็ปวดเอาเป้าเลยก็เป้าเกี่ยนี้รู้ก็เท่านี้เจ๊ต้องก็เท่ามาไปทัดตัวเชียนะให้เด็กก็ซื้อใช้ตัวช้างเจ๊มันก็หายนะมาไปทัดตัวเชียนะ ได้ยูนี่ฉันได้เปียโนฉันรู้กูต้องเป็นชายไอ้กูต้องเป็นชายมัวล็อกแค่สิล้อเขียนสิสักคนฉันเขียนเรื่องเยอะมากมึงชายเออเห็นว่าก็ขอลองตีก็เทยูโจล้วมเทล้วซื้อเกี่ยนหน่อยอะต้องเทน่าต่อได้อ่ะเกี่ยนวันหนึ่งรุ่นนั่งเท่าหนึ่งวันหนึ่งรุ่นนั่งเกี่ยนหนึ่งมหามุ่งยองนั่งนะมา มันต้องตุ้งนู่นนี่เพียอย่าให้เราลุ้นเรานั่งเลยที่ก็ท้อตุ้งเชียเพียอย่าเราวันนั้นนั่นเด็ดเด่นอะไรเจี๋ยอย่ากลุ่มเนี่ยจ้องน้องเราวันนั่งอะไรอยู่กลุ่มจ้องน้องเราวันนั่งเจ้าอยู่ทั้งหลังตีเทอยู่ตรงรั้วมาแต่ตุ้งเชียนะได้ยูนี่ฉันได้เปียที่ท่านลองไปชมลองดีมันก็เลยอยู่ตุ้งเนี่ยลอง คือจะหลับนอนสิล้อเออคุณอาจารย์บอกกูเชื่อแล้วเลี้ยวตะกั่วเนี่ยตะกั่วเนี่ยตะกั่ว
好些都是等我们超人来种了，现在是这样。